Уьлкведин, гьа жергедай яз райондин экономикадин кьилин хилерикай сад хуьруьн майишат я. Гьелбетда, хуьруьн майишатди чаз ризкьи гузва, продукция гузва. Хуьруьн майишатдани вилик фенвай хилерикай сад тир и жуьмлухвал. Эхиримжи йисара, рикӀел аламукь чи хъсан, 90 лагьай йисара, и жуьмлухар хкудиз алахънава, гьана хьтин гьар жуьредин программаяр аваз. Им гила эхиримжи йисара гьадаз къуват гун хъувунва ва и карди хъсан камарни къачунва. Малум тирвал, чаз и рагъ экӀидай патан уьлквейри къадагъаяр эцигна, чаз и продукция патахъай дарвал хьун мумкин тир. И карда кьил акъудун патал гьукуматди импортозамещение лугьуз ихьтин программа кардик кутуна, исятда хуьруьн майишат лап хъсан камаралди вилик физва. Жуьмлухвал чи райондани хъсан гъиле кьунва, и карда гьасилнавай продукцияди вичи тестикьарзава. Къе чи съёмочный группа, газетдин ва телевидениедин работникар са жерге иниз атанва. Исятда чун алайди Герейханован хуьруьн сад лагьай отделенидин кӀаник пад я, и вацӀ галай пад. Зи суьгьбетчиярни райондин хуьруьн майишатдин управленидин начальник Къазиагьмедов Къазиагьмед Абидинович. Квез салам алейкум. Салам алейкум квез виридаз, сад лагьайди. Заз вуч лугьуз кӀанзава? Исятда районда къене башламишнава чи уборка урожая винограда. Ахпа районда къене чи ава 1675 гектаров чил под виноградарство. Гьабурукай вот самый ихьтин перспективный, хъсан ам яз считается са шумуд хозяйствояр ава чаз. Зардиян ава, ингье чун алай чка Гуьлгери вацӀ я, Дербент Агро ава, гьахьтин са шумуд, 29 хозяйство ава вири. Гьабурукай яз ам авурла, общий анализ авурла, ма, чна цӀи умудзава, урожайность жедайвал где-то 16 агъзурдалай виниз. Са 16 агъзур. Фейи йисуз 15 агъзурни, 15 500 с чем-то тир, исятда 16 агъзурдихъ агакьарна. Вишелай виниз я ма центнер гектарда? Вишелай 116 центнер с гектара. Ингье чун къенин юкъуз атанва чи совхозрал, сад лагьай отделениеда, гьам еке сельхозпредприятие АПК Гуьлгери вацӀ. Ахпа кӀватӀзава урожай, урожайни пис зач. Дуьз лагьайтӀа, и гьавайри са тӀимил мешатвал тахьана хьайитӀа, абур кӀватӀна, кьилизни акъудна куьтягьни ийида, четинвилер авазва гьар са патахъай, гьакӀ ма, ане чухсагъул лугьуз кӀанзава халкьдизни, атана вирида кӀватӀна, не только са хуьряй, вири хуьрерай, райондай, Бут хуьрерилай башламишна, вот анра 40 касди къенин юкъуз кӀвалахзава. Вичин вахт-вахтунда вичин мажибарни гьабуруз халкьдал агакьарзава. Куьне гьар юкъуз гузвани, тахьайтӀа куьтягьайла? Гьар вичин вахт куьтягьнамазди кӀватӀайла гузва ма. Йикъан-йикъан вахтунда. Санлай Гуьлгери вацӀ карханада, гьикьван абуру майданар кьуна? 525 гектаров чил ава. Гьабурукай я почти 380 гектаров, амма урожайный, урожай гузвайбур, бегьердал атанвайбур, 140 гектаров бегьер гила къвен хъийизвайбур, бегьердал къвен хъийизвайбур. Ну, абур гилан цӀийиз кутун хъувунва, по информации, поэтому ава чаз 100, вишелай виниз мад гектарар кутун хъийизва ма, и хозяйство генани развивать хъжезва. Еке-еке, абуруз 525 аватӀа, гьакӀа агъзуррал хъжен хъийида. Гьа, инал, например, ала 50 гектар чун алай чкадал. Гьа, гьакӀа гьар са хуьре, гьар са ана, гьа фирмада ава вичин участокар, гьа Гуьлгери вацӀахъ. Гзаф чкаяр ава ма? Гзаф чкаяр ава. Къе инал санлай 40 кас кӀвалахзава лагьана? 40 кас инал чкадал кӀвалахзава. Техника вири авазва? Техника ава, кӀвалахзава, амма, как его, чпи по договору хутахзава ЦипицӀар вичин заводдиз. Единственное, за и халкьдизни тӀалабун ава ма, и ципицӀ ахкудайла, сдаватьдайла, исятда гзаф четинвилер ава, гьабуру авун кӀанзава паспорт виноградных насаждений. Ина гьа кӀвалахар давно, ну, фад авуна, гьа кӀвалах чпи туькӀуьрна ийизва ма, сдаватьзава, ам ийизва. Авачир инсанар ава гьахьтин паспорт виноградных насаждений. Частникар ава, хозяйствояр ава гьахьтин. Гьа реестрра ацукьар тежезвайбур ава. Гьа вахт авайди я. До 1 октября вахт ганвай тир, реестрра вводить аяна. КӀанзавай инсандиз совет, буюр, ша, чна лугьуда гьикӀ ийидатӀа, вуч ийидатӀа, нихъ обращаться ийидатӀа, гьа вопросар решать авун патал. ТахьайтӀа хьайитӀа, гьа финансовый вопросар патахъай, реализациядин патахъай абуруз са тӀимил четинвилер жеда. Ина гьи сортар ава? Ина ава Молдова ава, ахпа Ркацители ава, Первенец Магарича ава и Мускатный ава. Ибур столовый сортар я? Столовый, нет, столовыйярни ава, техническийярни ава. Кьилин месэлайрикай сад заз чизва, и абур хайи бегьер гьам вахкун, адан вичин гьакъи къведайвал. Куь меслят хьанва виликамаз, гьазурвал акунвани кардиз? Бес вирида гьа сдавать договорар ийизва заранее, договорар галаз фена, заводдихъ галаз. Къазамид Абидинович, гьелбетда, инал куьне лагьана, заводдиз вахкузвайди и хьанвай бегьер. Къиметар гьикӀ я, тахьайтӀа алатай йисара арзаяр авай тир, шекер бес жезвач, къиметар, ужуз къиметрай кӀватӀ къахчуз. Исятда гьикӀ ава? Къиметар хъсанзавайди я. Къиметар, вичин сахар набиратнава, сахар набиратнаваз абур атӀузвач. Вот, къиметарни хъсанзава. Ингье и чи Эмир лугьузвайди, гьам я ини бригадир, гьа кӀвалахрал вопросар решатзавайди. Вири молодой вуч гадани я, вичи иштиракна, вичи а кӀвалахар вилик дугурна, и халкьдихъ галаз санал кӀвалахзава, кӀвенкӀве гьатна вуч, вичи ципицӀарни кӀватӀнизва и аманизва. Эмир Абдурагимов яни бригадир? ГьикӀ физва кӀвалах? Ваз работникар, рабочияр гьина гъанва? Гьабурукай гьихьтин куьмек ава, гьабуру кӀвалахзавани бес кьадарда? Гьар хуьрерай къвез рабочияр, техникани ава, тахта рабочиярни ава чахъ, вахтунда агакьзава. Мажибарни вахтунда гуз хьиз абуру. Йикъа гьикьван кӀватӀ жезва гьар садавай? Йикъа гьар жуьре, гьар садавай. Ну, гьикьван гьисабда? 300 ведре кӀватӀал ийизвай вахтарни, 250. Ну, им хъсан, им хъсан. Хъсан я считается. Гьикьван акъатзава са работник, рабочийдиз? 15-даз умножить авурла, адаз 4000 акъатзава, 5000 акъатзава рабочийдиз. И гьаваяр хъсан хьана хьуй, гьикьван вахтунда куьтягь куьне? И ви гъиле авай участок. Аллагьди гайитӀа, гьа и темпрал са 10 къуз. 10 къуз, яни? Агалкьунар хьуй, сагъвал хьуй. Исятда зи жуьбечи, кӀвалахзавай рабочий, Раида вах я, фамилия гьикӀ я? Зи Абдуллаева. Абдуллаева Раида. Раида, гьикӀ ава и кӀвалах, гьикӀ тешкилна? Нормально за, пис яч, урожайни хъсан за, хъсан. Сад лагьай йис я кӀвалах? Ва им уже шумуд йис я кӀвалахиз гьайна. И Къазагьмед стхадихъ галаз кутурдалай кьулухъ чӀереяр кӀвалахзавайди я, гилалди гьа инал кӀвалахизва. Пис яч, хъсан за ципицӀни, рабочийни къвезва, довольный я. Хъсан ципицӀни акъатзава, хъсан манатни акъатзава. Урусатдиз фин герек авач, чкадал къачуз чпиз кьве манат. КӀвалах ава. Хъсанзава, пис туш, шукур Аллагьдиз, кьве манат чпин хизанриз ийизва. Къвезва халкьни, ийизва чпин дерди. Аллагьди хуьй Къазагьмед стхани, гьабурухъ галаз куьнни, кьилевай халкьдиз кӀвалах гана, са манат жезва. Сагъ-саламат хьуй. Чун довольный я, пис туш. И жимар куьне сифте башламишна, адалай, чубукдилай хкажнавай. Чубук, гьа чилик кутурдалай кьулухъ зун и Къазагьмед стхадихъ галаз ина кӀвалахизва. Чун пакама сят 7-даз инал чкадал жезва, няни сят 4-даз хъфизвайди я. Сят 10-даз чаз чайдин вахт я. Нисини сят 12-даз чаз обеддин вахт я. Ахпа сят 3-дазни са чай хъвада-хъвадач, если машинар са бар хьайитӀа, я хъвада, я ял яда, тахьайтӀа хъфизва. Йикъа шумуд ведре кӀватӀ жезва куь? 250 ведре кӀватӀзава, 260 жеда, 200-р жеда. ЦипицӀ хъсан квай чкада почти 300-ахъ агакьда ведреяр. Ведредиз 15 манат гузва, хъсан кьве кепекни жезва. Хъсанзава, пис яч, ципицӀни кьеризатӀани, хъсан ципицӀни ква. Авазва. Пис яч, хъсанзава, ингье ципицӀни ква, хъсан ведреярни акъатзава рабочийриз, гьабуруз аш къекъвезва. Хъсан бедре акъатдайла, чпиз аманат къведайла, гьар юкъуз къвез ашкъи жезва чпиз. Вахъ кӀвалахзавай рабочияр гьинрай? Гьабур чаз СтӀалдилайни ава, совхоздилайни ава, Советскийдайни ава. Чаз гьарнай къвезва. Къвезва, зегьмет чӀугвазва, чпин хизанриз аманат хьуй лугьуз. Гьабур чалай рази я, чун гьабурулай рази я.